El único detalle que me dio hace poco fue esto. Esta, esta manguerita se, se zafó, se soltó. Así va la actualización, miren. No me quejo, trabaja la verdad. El único detalle que me dio hace poco fue esto. Esta, esta manguerita se zafó, se soltó y pues hizo un desastre aquí con el tema del refrigerante. Y botó bastante refrigerante, hasta por aquí llegó. Y pues, pero todo bien, gracias a Dios. No me ha fallado absolutamente nada. Lo que le tengo que cambiar y hay que, sí tengo que decirlo, desde el principio, ya les voy a enseñar. Yo noté que la caja se sentía bien dura. Me explica un mecánico que es esos detalles, porque en agencia no quise llevarlo porque me van a decir que a ver qué cosas y que no me va a cubrir la garantía. Entonces ahí disculpen también porque no les había hecho videos. Esto ya tengo bastante rato de no hacer videos, pero no me había quedado tiempo. Y además es tanto por el tema de que no tengo yo el camión, sino que lo he dado a trabajar. Pero esos cables, ese cable de hecho está bastante como no sé, está un poco, no sé si está dañado o es que necesita lubricación. Pero el tema de las velocidades se han sentido duras desde siempre. Nunca lo dije en el video porque yo pensé que por ser un camión tenían que ser pues sí, unas cajas duras, rústicas. Pero no, me subí a otro, este mismo modelo que anda trabajando dentro del proyecto. Y no, hombre, un tema totalmente diferente. Entonces, le cambié las llantas, se acabaron aquí en este proyecto, se acabaron. Le puse unos perfil altos, solo en la parte de atrás, y dejamos aquel de repuesto. Lo que sí veo que seguido en el mantenimiento lo que hacen bastante es engrasármelo, pero sí, o sea, todo esto anda bastante mugroso. Esa es la actualización que le tengo. Ya no me ha vuelto a fallar absolutamente en nada. El aire acondicionado de repente está bien. Y todo se ve normal. Anda bastante sucio. Otro rato lo vamos a limpiar bien. Y eso es todo. Lo voy a encender para que vean cómo. Voy a bajar la cabina y ya lo veo otro rato. Vaya, les voy a enseñar lo de la caja. Aquí está entrando como tendría que entrarme, suavecito, suavecito. Pero miren, retroceso cuesta un poco. Pero allí, porque enclocheva, vamos a ver si porque son pruebas que le hace el mecánico. El mecánico que me ve, les cuento, andamos una vuelquetilla. Al rato les enseño parte de la vuelquetilla. Un amigo me dijo que quería escucharlo, pero eso fue hace un montón. Les pido nuevamente disculpas porque la verdad pues no había tenido pues el tiempo y el espacio para hacerle estos videos, así que pues lo vamos a encender, vamos a ver cómo anda, pero sí. Y les voy a enseñar cómo se escucha allá por dentro el motorcito. Pero sí, esto les quería enseñar porque en el caso mío me dio problema. Ahorita están entrando pues que requete suave las velocidades, pero hay momentos en que tengo que estar así, miren, y hasta que entra la velocidad, pero ahorita están súper que suave. Lo voy a encender.
discúlpenlo por goliento, pero